Grant dysgu Llywodraeth Cymru addysg bellach. Grant hyd at £1,500 yw grant dysgu Llywodraeth Cymru addysg bellach. Mae'n seiliedig ar asesiad incwm a'i nod yw i annog i fwy o bobl barhau a'i haddysg. Cyn i chi wneud cais am grant dysgu Llywodraeth Cymru addysg bellach, mae'n ychydig o bethau y bydd angen i chi ei gwirio i sicrhau eich bod yn gymwys. Mae'n rhaid eich bod yn 19 oed neu'n hŷn ar y cyntaf o Fedi yn y flwyddyn academaidd hon. Mae'n rhaid fod eich cwrs yn gwrs sydd yn gymwys ar gyfer cefnogaeth grant dysgu Llywodraeth Cymru addysg bellach. Mae hyn yn golygu bod yn rhaid iddo fod yn gwrs academaidd neu elwedigaethol hyd at a gan gynnwys cyrsiau lefel 3. Gall y coleg wirio i weld os mae eich cwrs yn gymwys. Rhaid i incwm eich cartref fod yn £18,370 neu lai. Rhaid hefyd ystyried cenedligrwydd a phreswyliad. Os ydych chi ddinesydd o'r Deyrnas Unedig sy'n byw yng Nghymru, dylech fod yn gymwys. Os nad ydych y ddinesydd y Deyrnas Unedig, efallai y byddwch dal yn gymwys, cwblhewch y ffurflen gais a ddychwelyd i grant dysgu Llywodraeth Cymru addysg bellach, a byddant yn rhoi gwybod i chi a ydych yn gymwys. Mae rhaid i'r cwrs fod yn o leiaf £275 dros y flwyddyn academaidd. Mae £275 i £499 yn cyfateb i grant rhan amser. Mae £500 neu fwy yn cyfateb i grant amser llawn. Gallech fod yn gymwys am hyd at £1,500 ar gyfer cwrs llawn amser neu hyd at £750 ar gyfer cwrs rhan amser, yn dibynnu ar incwm eich cartref. Mae'r rhaid eich bod mewn coleg sy'n cymryd rhan, a mae'r rhaid fod eich cwrs yn arwain at gymhwyster ac adnabyddir yn genedlaethol. Os ydych chi eisoes wedi derbyn grant dysgu Llywodraeth Cymru wrth astudio ar gwrs a oedd ar yr un lefel neu'n uwch a'r cwrs ar ydych chi'n gwneud cais amdano nawr, ni fyddwch yn gymwys i gael grant dysgu Llywodraeth Cymru. Os cawsoch grant dysgu Llywodraeth Cymru addysg bellach y llynedd, nid oes rhaid i chi lenwi ffurflen gais arall eleni. Dylech fod wedi derbyn llythyr am eich grant dysgu Llywodraeth Cymru ar gyfer y flwyddyn academaidd hon gan gyllid myfyrwyr Cymru. Fodd bynnag, bydd angen i chi arwyddo cytundeb grant dysgu Llywodraeth Cymru addysg bellach unwaith eto gyda gwasanaethau dysgwyr yn y coleg, ac mae angen gwirio eich bod eich yn symud ymlaen ar eich cwrs cyn y gellir gwneud unrhyw daliad posib. I fod yn gymwys am daliad pob tymor, mae'n rhaid cael mynediad i wefan y coleg i gael manylion llawn y polisi presenoldeb, cael presenoldeb o leiaf 90% ym mhob tymor, cwblhau o leiaf pythefnos o presenoldeb llawn ym mhob tymor, dim marcau gysodol, hwyr, astudio, sâl neu absennol. Gallwch weld eich presenoldeb drwy fynd ar edrac y dysgwyr. Rhaid i chi hysbysu cyllid myfyrwyr Cymru a'r coleg am unrhyw ostyniad mewn oriau neu newydd cwrs neu amgylchiadau personol. Os na all myfyrwyr fod yn bresennol i arwyddo eu cytundeb grant dysgu Llywodraeth Cymru addysg bellach, gall y coleg ystyried e-bostio'r cytundeb at y myfyriwr, gan dderbyn ateb e-bost gan y myfyriwr fel cadarnhad ei fod yn cytuno i gytundeb grant dysgu Llywodraeth Cymru addysg bellach. Cytundeb grant dysgu Llywodraeth Cymru addysg bellach. Darllenwch drwy'r cytundeb dysgu cyfan yn ofalus ac ateb pob cwestiwn ar y ddau ochr. Wrth gwblhau eich cytundeb dysgu grant dysgu Llywodraeth Cymru addysg bellach, gnewch yn siŵr eich bod yn cwblhau enw'r coleg, campws rydych chi'n ei fynychu, llenwch eich enw'n llawn, cwblhewch eich dyddiad geni, llenwch eich rhif cyfeirnod cwsmer gan gyllid myfyrwyr Cymru, sef rhif 11 digid, rhowch eich rhif adnabod myfyriwr coleg. Nodwch ym mha iaith yr hoffwch eich gohebiaeth grant dysgu Llywodraeth Cymru addysg bellach. Nodwch a ydych chi'n cytuno i rannu'ch wybodaeth gyda rhieni, gwarchediad neu bartner. Nodwch a oes gennych unrhyw amgylchiadau esgusodol a allai effeithio ar eich presenoldeb. Enghraifft, eich bod yn ofalwr ifanc ar gyfer aelod o'r teulu sy'n sâl neu anabl. Cwblhewch enw a lefel y cwrs a byddwch chi'n ei fynychu. Darllenwch y meini prawf ar gyfer presenoldeb,
perfformiad ac ymddygiad yn ofalus. All hyn effeithio ar afydd gennych hawl i daliadau beidio. Gwblhewch yr adran yn waelod y cytundeb o'r enw myfyrwyr, arwyddwch eich enw a rhowch y dyddiad rydych chi'n llofnodi'r cytundeb. Rhaid gyrru lun neu gopi wedi sganio o'r cytundeb i studentsfinance.llandrillo@gllm.ac.uk, studentsfinance.menai@gllm.ac.uk neu studentsfinance.meiriondwyfor@gllm.ac.uk yn dibynnu ar ba goleg ydych chi'n astudio arno.